Helo, a chroeso i'r cyfres o fideos yma ar LMC, sef Iaith Gydosod. Ni'n mynd i edrych, pan ni'n sôn am iaith gydosod, mae rhaid ni edrych yn fwy fanol ar sut mae cyfriadau wedi cael eu rhoi at ei gilydd. Oherwydd yn y bôn, mae'r iaith gydosod chi'n ddefnyddio yn dibynnu ar sut mae cyfriadau yn gweithio a sut mae y person wedi adeiladu y cyfriadau. Felly ni'n mynd i edrych yn gyntaf ar sainiaeth cyfriadurol, sef computer architecture yn Saesneg. So, yn union fel mae adeiladau wedi cael eu rhoi at ei gilydd, pen sainiaeth ni'n galw fe, wel mae sainiaeth gyfriadurol yw'r ffordd mae cyfriadau wedi cynllunio i weithredu o ran y cyledwedd, y hardware. So ni'n galw y sainiaeth fwyaf cyffredin yn sainiaeth von Neumann ar ôl y person oedd wedi dylunio fe. A mae'r sainiaeth hwn yn cynnwys, mae gen ni CPU, ac o fewn y CPU mae rheolydd, uned rifyddeg a resymeg, a hefyd cofrestru. Wedyn mae gen ni uned cof, sef y RAM, dylech chi fod yn gyfarwydd gyda beth yw RAM, so Random Access Memory. Mae gen ni bysiau, mae rhain yn trosglwyddo data, cyfeiriadau, a hefyd mae gen ni bus rheoli. A wedyn mae gen ni dyfeisiau fewnbwn, fel allweddfwrdd a llygoden, a hefyd dyfeisiau allbwn fel monitor neu uwchseunydd laptop fel er enghraifft. Felly, ar y diagram ar y dde, dyma nhw wedi labelu. So, gyda ni mewnbwn, so er enghraifft llygoden. Fi'n neud rhywbeth i'r llygoden trwy symud llygoden. Mae cyfriadau wedyn yn derbyn mewn rhedeg rhywbeth o rhaglen, sydd yn dweud wrtho, mae'r llygoden wedi symud, nawr mae'r rhaid i fi gwneud rhywbeth mewn ymateb i hwn. So mae'n cyfrifo beth sydd wedi wneud, so y symudiad mae'n cyfrifo, a wedyn mae'n allbynnu y symudiad y llygoden ar y sgrin. So fi'n gallu gweld, wrth fi symud llygoden ar y desg, mae'r cursor, y pwynt y llygoden ar y sgrin yn symud hefyd. Okay. Un peth sy'n bwysig o ran sainiaeth yw bod y CPU, mae'n trafod trwy amser, neu mae'n trosglwyddo pethau o y uned cof, nôl ac ymlaen. A beth mae'n trosglwyddo yw cyfarwyddiadau a hefyd data. So pan chi'n rhedeg rhywbeth o raglen, mae cyfarwyddiadau a data yn cael ei storio o fewn yr uned cof. A pan mae angen y cyfarwyddiadau neu'r data yna, maen nhw'n cael eu trosglwyddo trwy'r bysiau, sy'n mynd nôl ac ymlaen o'r cof i mewn i'r rhaglen a nôl, os mae'n rhaid. Okay. Felly, o ran lefel tygau, von Neumann yw'r un fwyaf cyffredin mae'n chi gwybod amdano. Ond mae hefyd ffyrdd arall o rhoi cyfriadurion at ei gilydd, nid jyst y ffordd yma. Y ffordd arall mae'n rhaid chi fod yn ymwybodol ohono yw sainiaeth Harvard. Sdim rhaid chi gwybod llawer am sainiaeth Harvard, ond mae'n rhaid chi gwybod pam mae fe, neu sut mae fe'n wahanol. So, gyda von Neumann, mae'n storio cyfarwyddiadau a data o fewn yr un cyfeiriadau cof. Okay? A mae'n defnyddio un bws ar gyfer y ddau peth yma. Un bws ar gyfer cyfeiriadau a data. So mae'r ddwy peth yma'n cael ei storio yn yr un lleoliad, yn yr un uned cof fan hyn. Ond, beth sy'n wahanol am Harvard, yw fel chi'n gweld fan hyn, mae gen ni un cof ar gyfer cyfarwyddiadau, a cof arall ar gyfer data. So mae'r cyfarwyddiadau, yr instructions, yn cael ei storio ar wahân i data. So pan chi'n rhedeg rhaglen, fel arfer, mewn von Neumann, mae'r rhaglen mae'r bus yn ôl y cyfarwyddiad, a wedyn os mae'n rhaid, mae'n wedyn yn ôl y data. Ond, o fewn Harvard, beth mae'n gallu wneud yw mae un bus yn gallu ôl cyfarwyddiad, ac ar y un pryd, mae bus arall wahanol yn gallu ôl y data. So chi'n gallu wneud y ddwy peth ar y cyd, ar un pryd. A dyna'r prif wahaniaeth rhwng y ddau. Mae rhestr o fwy o wahaniaethau fan hyn, os ddiddordeb, ond sa'n mynd trwy holl peth nawr. Okay, so gan ni mynd trwy fan hyn. So, iaith gydosod. So, hynny yw assembly language. Mae iaith gydosod yn iaith rhaglenni lefel isel. A mae'n defnyddio cydosodwr, sef assembler, i drosi rhaglen yn god peiriant, machine code, y gall y cyfriadur ei rhedeg.
A mae ieithoedd gydosod fel arfer yn defnyddio cof air byr. Beth yw cof air? Mnemonic. So, geiriau neu rhan o geiriau bach sydd yn rhoi syniad i chi beth mae cyfarwyddiad yn neud, ond mae ddim yn gair llawn Saesneg. Okay? Fel ni allai gweld, enghraifft o LMC, Little Man Computer, mae cofeiriau yma, mae gen ni imp ar gyfer input, okay? So cael mewnbwn o'r defnyddio. Mae gen ni STA ar gyfer storio pethau. Mae gen ni LDA ar gyfer llwytho pethau o'r cof. Mae gen ni out ar gyfer allbwn, so output. So mae'r holl pethau yma, cofeiriau, yn lle cael geiriau mawr hir sydd yn tebyg i just iaith Saesneg, neu iaith dynol, maen nhw'n lot yn llai ac yn fwy byr. Okay? A mae iaith Gydosod yn fwy tuag at lefel cyfrifiadur o ran iaith. So fel chi'n gwybod, mae iaith cyfrifiadur just yn binary. Mae'n zeros ac uns. Mae'n iaith isel iawn, anodd i pobl siarad, ond dyna sut mae cyfrifiaduron yn gallu deall pethau a deall gwybodaeth. Felly mae iaith Gydosod lot fwy agos at iaith cyfrifiadur. So mae llai o cyfieithu angen cael ei wneud. Felly mae'n rhedeg yn gyflymach na iaith fel Python neu Java ac yn y blaen. Ieithoedd uchel, sorry. Okay. A dyna beth ni'n sôn am fan'na. So ti'n gallu meddwl am iaith Gydosod, mae'n bellach lawr, mae'n fwy is na ieithoedd fel Python, Visual Basic, Java ac yn y blaen. Mae fe'n lot fwy tuag at iaith y peiriant a caledwedd ei hunain, the actual hardware. Felly pam ni'n defnyddio fe? Mae fe'n anodd i ysgrifennu yn iaith Gydosod, felly beth yw'r pwrpas? Wel, mae CPUs methu darllen cod fynhonell yn uniongyrchol. Mae rhaid i ni cyfieithu fe. Beth yw cyfrifiadur? Mae jyst yn cyfres eitha cymleth o switches, off neu ymlaen. Ac felly, yr unig ffordd ni'n gallu rhoi gwybodaeth iddyn nhw yw trwy cael gwerthoedd 0 ac 1, sef binary. A mae iaith Gydosod ddim just yn binary, felly mae'n rhaid cyfieithu fe mwyn i cyfrifiadur, cyfresu o switches yma, deall beth ni eisiau fe wneud. Okay? A mae hwn yn wir am pob iaith sydd ddim yn binary. Mae rhaid i fe cael cyfieithu cyn iddo gallu redeg ar y cyfrifiadur. Felly, er enghraifft, falle bod chi'n gyfarwydd gyda Python. Wel, mae Python yn goffod cael ei cyfieithu gyntaf i iaith Gydosod, a wedyn o iaith Gydosod yna i iaith peiriant. Felly, dyma'r rhaglen syml, un llinell am Python. Print, input, enter a number. A wedyn, beth sy'n digwydd tu ôl y llenni, fel bethau, yw yn fewnol mae'n cael ei trawsnewid i iaith Gydosod sy'n edrych fel hwn. So, cael ei gweld, mae fe'n dangos sut mae'r un llinell yma wedi cael ei cyfieithu mewn i'r iaith Gydosod ar y chwith fan hyn. Okay. A dyma'r iaith, union yr un rhaglen fan hyn, print, input, enter a number. Mae gyda ni un peth fan hyn, ond yn iaith Gydosod. Ni'n rhoi imp, sef gofyn am mewnbwn. Wedyn out, sef just allbwn. Beth bynnag oedd wedi cael ei roi mewn, rhoi yno allan. A wedyn, mae rhaid ni ychwanegu HLT yma, sef halt. A mae hwn yn gweud wrth y rhaglen i stopio. Peidiwch cael ymlaen mynd. A byddai'n esbonio pam ni'n goffod wneud hynna yn y iaith yma, ond ddim mewn iaith fel Python. Okay. Felly, pam ni'n defnyddio nhw? Wel, mae iaithoedd lefel isel yn beryg o ddefnyddiol pam fod cyflymder gweithredu yn holl bwysig. So fel ni'n gweud, oherwydd mae dim rhaid chi cyfieithu nhw gymaint, mae nhw'n bwysig pan ni eisiau i rhaglen rhedeg yn gyflym iawn. Os ych chi'n meddwl am cloc sydd angen bod yn manwl gywir iawn, byddwch chi eisiau defnyddio iaith Gydosod, mwyn wneud yn siŵr bod y cloc yna ddim yn colli amser o gwbl. Pethau arall maen nhw'n cael defnyddio ar gyfer yw gyrwyr dyfeisiau. So, fel arfer, chi'n gorfod wneud updates ar gyfer eich gyrwyr
dyfeisiau gyda'r maws a gyfer cewdyn graffig ac yn y blaen. Mae rhain yw beth sy'n gadael chi i'r maws y llygoden arall weddfwrdd i actually cyfathrebu gyda'r cariadur. So mae rhain i gyd wedi wneud yn iaith Gydosod, neu rhaglenni yn iaith Gydosod. Okay. Felly, beth ni'n mynd i canolbwyntio ar nawr yw Little Man Computer, sef LMC. A mae hwn yn efenlychydd sy'n dymwared, sy'n iaith von Neumann, a chi'n gallu rhaglenni yn y bôn mewn iaith Gydosod, ond nid iaith go iawn yw e. Okay, mae fe jyst yn dymwared iaith go iawn. A mae'n edrych yn debyg i hwn sydd yn bach yn hyllefus. Ond y syniad tu ôl hwn yw y syniad yma o cywain, datgodio a gweithredu. Yn Saesneg, fetch, decode, execute. So, popeth sydd yn cael ei storio o fewn cof cyfriadur, mae fe i gyd yn data. Fod y rhaglenni yn gallu ymddangos yn wahanol i ddata, maen nhw'n cael eu trin yn yr un ffordd. So, bod pan chi'n rhedeg rhaglen, dwi ddim yn edrych yn union fel data. Yn y cyfriadur, mae'n cael ei holl peth yn cael ei storio fel zeros ac 1. Okay? Rhifau deuaidd, rhifau binary. A beth yw'r system o weithredu hwn yw, yn gyntaf, mae'n cywain y cyfarwyddyd, so fetches the instruction. Wedyn, mae'n datgodio fe, mae'n gweithio mas beth yw'r cyfarwyddiad yna. A wedyn, mae'n gweithredu. So mae'n neud beth mae'r cyfarwyddiad yna yn dweud wrth ei wneud. Unwaith mae'n neud un cylchrediad, mae'n dechrau eto, nes bod y rhaglen yn dod i ben. Okay, so mae'n rhaid ni edrych ar amgylchedd LMC, a'r peth cyntaf sydd yn fan hyn yw'r croniadur. A dyma'r siŵr fod y rhan fwyaf pwysig o ran sut mae'n gweithio. A mae'r croniadur yn fel cof gweithredol, fel short-term memory yn yr efelychydd. A bydd y rhan fwyaf o'n cyfarwyddiadau ni yn addasu beth sydd o fewn y croniadur, pa gwerth sydd o fewn yna. A dyma'r croniadur ar y gwefan. Okay, accumulator, mae'r rhif 000 fewn yna ar ddechrau. Wedyn, rhifydd y rhaglen, eto'n bwysig, mae'n dangos y lleoliad cof ni'n gweithio arno ar y funud. So, ar y funud, 00, so mae'r prosesydd yn mynd i edrych ar y bocs rhif 0 gyntaf. Okay. Ac wrth i ni mynd trwy'r rhaglen, mae hwn yn mynd i fyny. So bydd mynd i fyny 1, bydd yn edrych ar y bocs yma. Wedyn bydd yn fyny 2, bydd yn edrych ar y bocs yma ac yn y blaen. Cofrestrau, so mae un ar gyfer cyfarwyddiadau a un arall ar gyfer cyfeiriadau. A mae'r rhain yn dangos pa fath o cyfarwyddyd sy'n cael ei defnyddio a pha cyfeiriad cof mae'n cael ei defnyddio arno. Okay, so yn ymwneud hyn. So byddwch chi'n cael un digid mewn fan hyn, a wedyn 2 digid arall o fewn y rhai cyfeiriad. A chi'n gweld, mae pob un o'r pethau o fewn y bocs yma, mae rhain yn cyfarwyddiadau. Mae nhw'n beth sy'n cael ei rhestru fan hyn. Yr un gyntaf yn 00 yw imp. So imp yw 901. STA yw'r un nesaf. Okay. So, os fi'n cymryd 901, bydd yn mewn i'r CPU. Bydd y 9 yn mynd mewn fan hyn. A mae hwnna'n dweud pa fath o cyfarwyddyd yw e. So mae 9 yn meddwl naill ai mewnbwn neu allbwn. A wedyn gweddill y rhif, sef 01, bydd hwnna'n mynd mewn yr un cyfeiriad. A mae dweud pa bocs mae'n gorfod mynd i. Nawr, gyda 01 a 02, wel 01 yw'r bocs mewnbwn. 02 yw'r bocs allbwn. Okay. So mae'n gweithio ni pa fath o cyfarwyddiad yw e a ble ni'n gweithredu, neu pa bocs lleoliad, pa lleoliad cof neu bocs fan hyn ni'n gweithio arno. Cyfeiriadau cof, wel rhain yw'r holl lleoliadau ar y dde, y bocsys yna. Esgysonwch chi. A wedyn mae gen i blwch mewnbwn ar y gwaelod, a blwch allbwn ar y ben. Okay. So dyna sut mae'n edrych. Nawr mae'n rhaid ni edrych ar y cyfarwyddiadau eu hunain. A byddwn ni'n dechrau gyda just 3 ohonyn nhw.
So yn gyntaf, cymryd mewnbwn. So eto, un yw input. Mae gen i'r cofair, neu mnemonic, yw input. Yw imp. Mae gen i'r cod, a gyfer LMC yn unig, yw 901. So mae LMC yn deall mae'r rhif 901 yn golygu input. Okay, mewnbwn. A beth mae'n wneud? Wel, mae'n copi o'r gwerth o'r blocs mewnbwn. So gwerth mae'r person yn rhoi i fewn. A wedyn, mae fe'n copio fe i mewn i'r croniadur. A mae'n copio yn bwysig. Hyd yn oed os fi'n gweud cymryd, fi'n golygu, mae'n copio gwerth o rhywle ac yn copio fe i rhywle arall. Dwi ddim yn cael gwared o beth oedd mewn y lleoliad gyntaf. Okay? Yn yr achos hwn, mae'n copio beth yn y bocs mewnbwn i fewn i'r croniadur. Unwaith mae'n gwneud hwnna, unwaith mae'n gweithredu y cyfarwyddyd yna, mae fe'n ychwanegu un i'r rhifydd y rhaglen, sydd wedyn yn golygu mae fe'n symud ymlaen i ddechrau cylchreddiad cywain dagcodio gweithredu eto gyda'r bocs nesaf. Y cyfarwyddyd allbwn, so cofair yw out, a'r cod yw 902, a mae fe'n copio gwerth sydd yn y croniadur i mewn i'r blwch allbwn. Beth bynnag sydd yn y croniadur, mae'n copio fe mewn i'r blwch allbwn. Ac eto, adio un i'r rhifydd y rhaglen a symud ymlaen i'r bocs nesaf. Trydydd un sydd angen arni i ddechrau gyda yw halt, so i gorffen y rhaglen. Mnemonig hylta, a'r cod 000. Ac os chi'n edrych ar y llun o dynnu o'r blaen, yn automatig mae'r bocsys yma yn cael llenwi gyda 000. Felly, os chi'n anghofio roi halt, rhan fwyaf o amser bydd e'n iawn, ond, nes i anghofio roi halt fan hyn. Ond mae'n bwysig bod chi wastad yn rhoi cyfarwyddyd halt yn eich rhaglenni. Mae problem yn gallu codi os chi'n anghofio. Un camgymeriad arall fi wedi'n sylweddoli fan hyn yw, fi ddim wedi rhoi y geiriau add i gyd yn capitals, prif llyfrennau, a hefyd dat fanna. Ond mae'n dod nôl i hwnna mewn munud. Felly, gawn ni rhedeg y rhaglen o fewn y gwefan, o fewn y efelychudd yna. So, ni eisiau just cymryd mewnbwn, imp, rhoi allbwn, so out, a gorffen y rhaglen, halt. Felly, y gwefan yw Little Man Computer, so peterhigginson.co.uk, /LMC. Okay. A dyma sut mae'n edrych. Llai blurry na'r llun o dda fi. Ni gallu ysgrifennu y cod ar y chwith fan hyn, os ni'n gwasgu mewn fan hyn. A fi'n rhoi holl yn capitals. Can just chwyddo fe. So imp, llinell newydd, out, llinell newydd eto, halt. Dyna'r tri llinell, y tri cyfarwyddyd sydd angen arno ni. Pan fi'n gwasgu submit, fi'n gallu gwirio bod hwn wedi gweithio, trwy gwirio bod pob llinell ar y chwith fan hyn wedi ymddangos ar y dde. Os mae unrhyw beth ar y goll, neu mae ddim yn dangos y holl cod, mae rhywbeth yn mynd o'i le. Gael dangos chi os fi'n rhoi hwn. Chi'n gweld, mae rhywbeth yn mynd o'i le, fi ddim yn hoffi rhoi ar out, a mae'n mynd bach yn confused, mae ddim yn gwybod beth i'n neud. So mae'n wedi stopio. Okay, ond mae yn dweud lawr yn hyn, an unknown instruction at line 1. So, I'm going to just trustio hwnna. Rhaid i fi gwasgu assemble into RAM. Mae rhaid i fi cyfieithu y cod fi wedi ysgrifennu mewn i'r cyfrifiadur. So, gwasgu assemble into RAM. Wedyn, fi'n mynd i rhedeg e. Nawr, mae dwy peth yn digwydd pan fi'n neud hwn. Byddwch chi'n gweld pethau yn symud o gwmpas y sgrin, so maen nhw'n cynrychioli y buses yn y bôn, a mae dwy yn nhw'n ymddangos ar y ddechrau. Be sy'n digwydd, mae un yn mynd ac yn cywain y data gyntaf o'r bocs gyntaf, ond mae un arall yn cymryd y rhif 0 o rhifydd y rhaglen. Mae'n mynd lawr fan hyn i'r uned rhifyddeg, mae'n adio un iddo fe,
a wedyn mae'n copio hwn yn ôl mewn fan hyn. So mae'n ychwanegu 1 at y rhifydd. Wedyn, unwaith ni wedi gorffen gweithredu, ni wedi dacodio a gweithredu, ni'n gallu dechrau'r cylchgrediad eto. Ond tro nesaf gyda rhif 1. Felly, gan ni redeg e. Fi'n mynd i arafu fel lawr. Fel chi'n gweld, dyna'r bus sydd yn copio gwerth newydd i'r rhifydd y rhaglen. Mae'r bus yma yn cywain y data, cyfarwyddiad, o'r bocs cyntaf. So 901 mae wedi ffeindio. Mae fe'n mynd at y CPU mwyn datgodio fe. A fel ni'n dweud, mae wedi rhoi 9 mewn fan hyn, a 01. Mae'r CPU nawr wedi gweithio allan taw 9 sy'n golygu naill ai mewnbwn neu allbwn, a mae'r rhif yma'n dweud pa un. Mae'n gweud 01 sef y mewnbwn. Felly mae'n aros ar gyfer mewnbwn. Os fi'n rhoi 10 mewn fan hyn, mae'n copio y rhif o'r mewnbwn i mewn i'r croniadur, fel ni'n dweud yn gynharach. Unwaith eto, adio 1 i'r rhifydd rhaglen. Mewn hyn mae'n digwydd ar yr un pryd a cywain y data. Felly tro yma, mae'n ôl 902. Mae wedi cywain 902. Nawr, mae fe'n mynd i datgodio fe o fewn y CPU. Beth ydy hwn yn golygu? Wel, mae'n meddwl allbwn. Felly mae'n copio gwerth sydd yn y croniadur ac yn rhoi e mewn i'r allbwn. Wedi gorffen gweithredu, ni'n dechrau'r cylchgrediad eto. A dyma sut mae cyfrifiadur yn gweithio. Pob tro chi'n rhedeg rhaglen, hyd yn oed y por o'r wef i'n defnyddio ar gyfer hwn, mae hwn yn mynd mlaen o fewn eich cyfrifiadur. Falle yn fwy gymleth na hwn, ond yn y bôn, dyna beth mae'n neud. Mae cyfarwyddiadau o fewn y RAM, mae'n mynd trwyddo fe, un ar y tro, yn trosglwyddo data a cyfarwyddiadau, ac yn gwneud beth chi'n gofyn beth fe'n neud. Cyfarwyddiad olaf oedd halt, felly mae wedi datgodio bod 000 yn golygu program halted a mae wedi gorffen. A dyna'r rhaglen fwy o syml chi'n gallu gwneud, bron o fod fwy o syml chi'n gallu gwneud yn LMC. Does dim wir rhaid i chi gwybod lot yn fwy na hyn ar gyfer eich tygau. Beth mae'n rhaid i chi gwybod yw beth mae pob cyfarwyddiad yn wneud. A ni ond i edrych ar 3 ohonyn nhw ar y fonent, ond fi'n credu dim tua 8 neu 9 sydd i gyd. Ond, ar y funud, mae hwn i gyd yn Saesneg. Ac yn anffodus, dyw'r gwefan yma ddim yn cael opsiwn Cymraeg. Ond ni wedi creu rhaglen yn ei hunan sydd yn neud hynny. So os fi'n agor hwn i fyny. Nawr, dwi ddim yn falle mor olygus ar un diwethaf, ond mae fe yn gyntaf i gyd yn Gymraeg. So gallu gweld, mae'r union yr un pethau mewn fan hyn. Rhywedd y rhaglen, cofrestr cyfarwyddiadau, cofrestr cyfeiriadau, croniadur, mewnbwn ac allbwn. A hefyd cyflymder y CPU. Ni'n gallu wneud yn gyflymach neu yn arafach. Trwy gwasgu bod yma i fan hyn. Ni'n gallu hyd yn oed gwasgu camu hefyd os ni eisiau mynd trwy cam wrth gam. So mae'n dangos chi union yr un union yr un rhaglen a wnaethon ni jyst nawr. Iawn. Beth chi'n sylwi hefyd, mae gen ni lliwiau gwahanol. Os mae cyfrifiadur yn nabod taw cyfarwyddiad yw e, mae fe'n glas. Os mae fe'n ddim yn siŵr beth chi wedi taio mewn, mae fe'n gwyrdd. Felly mae'n haws i weld os chi wedi mynd yn anghywir rhywle. A hefyd mae'r rhaglen yma lot yn well yn rhoi negeseuon am wallau iddo chi, os chi wedi gwneud rhywbeth anghywir. Os fi'n gwasgu crynhoi, so fel submit ar unrhyw arall, mae fe'n dweud gwall cystrawen, so syntax error. Pa llinell? Wel, llinell 2, a cofio 0, 1, 2, mae fe'n mynd. Methu cael label ar llinell ar ben ei hun. Felly, oherwydd mae ddim yn adnabod hwn fel cyfarwyddiad, mae'n meddwl taw label yw e, a fi ddim wedi rhoi unrhyw ar ôl e. Byddwn ni'n sôn fwy am yn labelu yn hwyrach, ond fi'n rhoi halt. Popeth wedi crynhoi, mae'n gwyrdd. Fi'n gallu camu trwyddo fe. Peth cyntaf mae'n neud, mae wedi cywain 901. Okay. A mae wedi
datgodio fe i golygu mae rhaid i fi cymryd mewnbwn. So rhaid 10 i mewn. Mae wedi darllen y mewnbwn i'r croniadur. So, copio 10 a rhoi yn y croniadur. Cam nesaf, mae wedi cywain 902. Mae wedi datgodio fe a mae wedi gweud fi wedi ysgrifennu cynnwys y croniadur i'r allbwn. So beth oedd yn y croniadur o 10 a mae wedi rhoi yn yr allbwn. Nawr mae wedi cywain 0 a fel chi'n gweld mae'r rhifedd y rhaglen yn mynd i fyny pob tro. A mae 0 yn golygu stop. Okay, mae cariadau wedi stopio. Felly, os chi eisiau gwneud dylunio'r rhaglen yma, byddai'n rhoi cyswllt ar y gwefan ni yn y fideo siŵr o fod. Chi'n gwasgu ar iaith uwch ben yn hyn, neu language, i 90 Gymraeg. A bydd hwn yn siŵr o fod yn helpu chi gyda'r termau yn y Gymraeg hefyd. Yn ymwedig os chi'n neud ar arholiad yn Gymraeg. OK, so mae hwn wedi bod yn fideo, wel, sa'n siŵr pa mor hir mae wedi bod, ond gobeithio mae bod yn o gymorth i chi. Bydd siŵr o fod 4 fideo arall lle fi'n mynd trwy tasgau LMC, just fel bod chi'n dod i'r arfer a defnyddio fe. Mae fe yn eitha anodd pan chi'n ddechrau i just cymryd popeth mewn. A nes i cymryd eitha hir i wneud hwnna. Felly, byddai'n gorffen y fideo yma fan hyn, a wedyn gobeithio gweld chi yn yr un nesaf lle byddai'n mynd trwy tasgau gyda'n gilydd. Diolch yn fawr.